Oi, betul ya, Pak? Angsong lagi. Light type available bilang. To Biswa Sarma Chief Minister akehai alangli sarpi si neliphan la nangpi ho. Tinita bostu. Independence kehang ahut ta lake independence kehangdun abang lo lapen Assam Tribal League pu ta kapinchong abang lo. Tribal atum aphan an pachingrumpet ra kejapon abang lo. Lapen ke North East Tribal Union pu along ta alangli dodunlo. Lapen tribal atum aphan kerai akam klem nangji pura alanglitum ka-demand atum abang lo. Lasi independence longlok pen alangliphan cabinet minister ta pinchonglo la Gopinath Bordoloi ahut. Seta alangli kopine pen ajok alangli ning dokdun o-edet amatsi resign det. Amatsi keso chelangdamjui lapu. Keso chelangdam abang ta lata minister pen le keso chelanglote government atum poisa khoros nangvareji. Lasi minister akam pen che-o-bup si keso kachelangthu anke anpar ke government pen poisa khoros akam vel pujo lason abang. Lasi alangli men pensi la award neliphan nangpilo. Kipitang ke Tarun Gogoi Chief Minister aphan ta pilo. Lapen Himanta Biswa Sarma asarpi aphan ta, Mrinalini Devi aphan ta pilo. Lurin Jyoti Gogoi aphan ta pilo. Lapen Anjali Daimari aphan ta pilo. Anu aprek aprek aphan ta pi-olo. Lapen Lurin Gogoi aphan pilo. Lapen pining ke neliphan si nangpi lapu. Neli ta la tribe atum aphan klemdun-o pu chinisi. Lapen laso function along neli ta aphrang pen ta dodunbom titilo. Lasi neliphan la award nangpi, tribal atum aphan kam keklem apot. Lahai alam. Tinita bostu. Independence kehang ahut ta lake independence kehangdun abang lo. Lapen Assam Tribal League pu ta kapinchong abang lo. Tribal atum aphan an pachingrumpet ra kejapon abang lo. Lapen ke North East Tribal Union pu along ta alangli dodunlo. Lapen tribal atum aphan kerai akam klem nangji pura alanglitum ka-demand atum abang lo. Lasi independence longlok pen alangliphan cabinet minister ta pinchonglo la Gopinath Bordoloi ahut. Seta alangli kopine pen ajok alangli ning dokdun o-edet amatsi resign det. Amatsi keso chelangdamjui lapu. Keso chelangdam abang ta lata minister pen le keso chelanglote government atum poisa khoros nangvareji. Lasi minister akam pen che-o-bup si keso kachelangthu anke anpar ke government pen poisa khoros akam vel pujo lason abang. Lasi alangli men pensi la award neliphan nangpilo. Kipitang ke Tarun Gogoi Chief Minister aphan ta pilo. Lapen Himanta Biswa Sarma asarpi aphan ta, Mrinalini Devi aphan ta pilo. Lurin Jyoti Gogoi aphan ta pilo. Lapen Anjali Daimari aphan ta pilo. Anu aprek aprek aphan ta pi-olo. Lapen Lurin Gogoi aphan pilo. Lapen pining ke neliphan si nangpi lapu. Neli ta la tribe atum aphan klemdun-o pu chinisi. Lapen laso function along neli ta aphrang pen ta dodunbom titilo. Lasi neliphan la award nangpi, tribal atum aphan kam keklem apot. Lahai alam. Lake youth wing lo. Central youth wing lo, sir. West pen, sir. Oh, West. Dimasa. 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 Piano ini yang. Bhimbor Deuri. Ha? Bhimbor Deuri. Bhimbor Deuri. Labangso along-e kepajir pon aphan, pon nelitum sir aphan. Besar ahok. Dimasa akhai pen lake. Lumpayang Youth Wing. Oh, Singhason. Oh, Singhason lo. Dolang mo. Oh, dolang. Howraghat. Dolang mo. Oh. Howraghat. Nangthekdun longlo kadi. Light taibai libul bilang.